الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза сийлахь волчу Дала вай цхьаьнакхетар Шен дуьхьа дойла, веза сийлахь волчу Дала вай дӀасакъастар, къинойх цӀандина дӀасакъастар лойла-кх вайн. Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь вайга массаьрга амар до بالعدل, нийсо ярца, والإحسان, дика Ӏамал ярца, وإيتاء ذي القربى, гергарлонаш ягӀдарца. وينهى, Дала са магадо вайна массарна, عن الفحشاء, боьха мел дерг, والمنكر, вон мел дерг, والبغي, хьагӀнаш лелаяр. يعظكم, и АллахӀ Дела ву вайга хьехам беш, لعلكم تذكرون. إن الله يأمر بالعدل бохуш долу Къуръан аят доладелча, Дала амар до вайга массаьрга а нийсо ярца бохуш долу аят доладелча, стагана дуьнен тӀе мел волу стаг дагавогӀу, ша дага ца вогӀуш. Делахь а и аят вайн массарна а доьссина аят ду и. Уггар хьалхара Дала амар до вайга нийсо ярца. Вай доьгӀнашца нийсо ярца амар до вайга Дала. Стаго шен дегӀаца нийсо яр амар бохург хӀун ду те аьлча, Далла хьарам дерг дитар, Далла хьанал дина, цунна тӀаьхьа вазар. Амма стаго ша шена деш долу зулам хӀун ду те? Уггар доккхо долу зулам стаго деш дерг шен дегӀана деш дерг ду. Иза Далла хьарам диниг, оцу хьарамчунна тӀаьхьавалар, Дала билгалбаьккхина болу некъ битар. Тахана вай дагардийр ду стаго шена хаа ца хууш ша шена деш долу зуламах зулам дагардийр ду вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа асхьабийн тобанца дӀатевжина Ӏаш волуш, дӀатевжина Ӏаш волуш, голана тӀе тевжина Ӏаш волуша, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «ألا أخبركم بأكبر الكبائر؟» Ша дийций шуьга даккхий долчарна юккъера уггар даккхий долу къинош дийций ша шуьга, элира боху Элчано. Даккхий къинош юккъера уггар даккхий долу къинош дийций ша шуьга аьлла. Аьлча Пайхамаран асхьабаша элира: «بلى يا رسول الله, хӀай Делан Элча, дийцахьа тхуна», аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадолийра аьлла къамел уггар доккхо долу къа цу къа тӀера: «الإشراك بالله», Делаца накъост лацар уггар доккхо долу къинах къа ду шуна, элира боху. ШолгӀа элира боху Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам: «عقوق الوالدين», шолгӀа долу даккхий къинойх уггар доккха долу къа, иза денний, нанний муьтӀахь ца хилар ду, элира боху. Хьажал, Делаца накъост лацар, цул тӀаьхьа догӀуш дерг хӀун ду? Цул тӀаьхьа догӀуш дерг да-нана ду. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀатевжина вара, дӀатевжина волчуьра хьал нисвелира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нисвелла ваха хиира аьлла. Нисвелла ваха хиира бохург хӀун ду, хӀунда далош ду и къамел? Тевжина вара, цул тӀаьхьа дӀанисвелира. Цул тӀаьхьа догӀуш долу къамел цул хьалха хилла долу къамелал доккха хилар билгало ю и. Цул хьалха хилла долу къамелал доккха хилар билгало ю тӀаьхьа догӀуш долу къамел. Цул тӀаьхьа Пайхамаро элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا», аьлла, «ألا» бохург хӀун ду? Само ешчо само йойла, тидам бешчо тидам бойла, ладогӀа бохург ду и. «ألا وقول الزور وشهادة الزور», элира боху. Само ешчо само йойла, тидам бешчо тидам бойла, харц тешалла ду шуна, харц дерг дийцар ду шуна, элира боху. Юха а элира боху, харц тешалла ду шуна, харц дерг дийцар ду шуна. КхоалгӀа элира боху, харц тешалла ду шуна, харц дерг дийцар ду шуна, аьлла. Пайхамаран асхьабаш, Элчано сел чӀогӀа и къамел дарна, и сецавалар аьлла хетача, хьалтӀедаьллера шайн къамел аьлла. Харц къамел, харц тешалла. Дала амар дина вайга массаьрга нийсо ярца. Уггар хьалха стаго шен дегӀаца нийсо ян еза. И нийсо ярах ду хьуна харц дерг дийцар а, и дитар. Лукъманул Хьаким бохуш Дала Къуръан чохь цунна дийцар далийна волу, Ӏилма а долуш, хьекъал а долуш, кхетам а болуш волу Лукъманул Хьаким цхьана дийнахьа, цхьа хьолада волчу хьошалгӀа ваханчу меттехьа, цу хьоладас элира боху: «Вайшинна устагӀна урс а Ӏаккхий, оцу устагӀа тӀера уггар мерза йолу меже яхьа вайшинна ши меже», аьлла. Лукъмано ваха а вахана, устагӀан урс а хьаькхна, хьан деара аьлла, дог деара аьлла, мотт а беара аьлла. Хьолдас элира боху, уггар мерза меже ю аьлча, ша реза ву, уггар мерза меже ю элира боху. Юха тӀаккха шолгӀа элира боху хьолдас, гӀо а гӀой оцу устагӀин тӀера уггара гӀо ши меже хьаяхьа шена аьлла. Ваха а вахана Лукъмана Хьакимас иза дог хьан деара аьлла, иза мотт хьан беара аьлла. Хьолдас хаьттира боху, хьалхара деача-м ша реза хилира, шолгӀа хӀун деахь и шиъ аьлча, Лукъману Хьакимас элира, дегӀа тӀера уггара мерза ши хӀума ду хӀара шиъ элира боху. Нагахь санна лело езаш агӀор лелича, амма лело езаш агӀо ца лелича, кхул боьхах ши хӀума а яц элира боху. Дог аьлла Ӏелам-нах. Ӏаьрбой киц ду, киц вай дайа а хилла. Кица цхьа хьекъал долу хӀуманна тӀера хьадогӀуш ду и. Киц хьекъале киц хуьлу, нахана юкъахь лела а лелаш, наха пайда а оьцуш киц хуьлу. Ӏаьрбой киц ду: «كل إناء بما فيها ينضح». ХӀора пхьегӀано шен чохь дерг бен Ӏанор дац аьлла киц ду Ӏаьрбой. Иза хьекъале къамел ду. Масалан, хи чохь долу кхабано хи бен Ӏанор дац. Шура чохь йолу кхабано шура бен Ӏанор яц. «كل إناء بما فيها ينضح». ХӀора пхьегӀано шен чохь берг бен Ӏенор дац. Делахь кхабина деана дац и. Я кедана деана а дац. И хьанна деана ду хьуна аьлча, и киц, и деана ду стагана. Стагана. ХӀора стаго шен кийрахь дерг бен Ӏанор дац бохург ду. Оха даг чохь хӀора стаге дегӀаца кхаба ю, посуда ю. И кхаба хӀун ю хьуна аьлча, дог ду аьлла Ӏелам-наха. И даг чохь шен дуьзна долу хӀумий бен ма стаго Ӏана ца до аьлла. Амма оцу даг чуьра долу хӀума Ӏанош дерг хӀун ду аьлча, яра мотт бу аьлла Ӏелам-наха. Оха маттахула Ӏенаш ду аьлла стаге даг чохь дерг. Хьан оха даг чохь цӀанал хилча, хьан дог маьрша хилча, меттахула ваха Ӏенаш дерг маьрша хуьлу, нахана пайдехь дерг хуьлу. Хьан яра догга дуьне тӀе мел долу хӀума оха даг чу а эккхуьйтуш, оха даг чуьра ара а оьккхуьйтуш хьо лелча, яра догга ца оьшуш долу хӀуманах дуза яра. И ца оьшуш долу хӀуманах дуьзча, хьан гӀеххий, боданеххий, цабезамаххий, кхидолчу хӀуманах яра дог дуза доладелча, оха матто оха даг чохь дерг а Ӏанадо. И мотт а хьагӀнех буьзна хуьлу, гӀийбатах буьзна хуьлу, наха цабезамах буьзна хуьлу, амма яра дог ахь Дела везарца, пайхамар везарца, Ӏелам-нах безарца дуьзча, оха маттахула ваха Ӏийнарг нахана пайдехь дерг, бусулба нахана пайдехь дерг хуьлу. Цундела пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу хьадис хьовсал шу: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر». Делах тешаш милла а валахь, къематдийнах тешаш милла а валахь. И къамел аьлча, вай ду-кх уьш дуьйцуш. Вай Делах тешаш нах ду, вай къематдийнах тешаш нах ду. Ийман долу стаг ву оха къамел дуьйцург. «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر». Къематдийнах тешаш верг милла а валахь, Делах тешаш милла а валахь. «فليقل خيرا». Цо олийла дика дерг боху. Дика дерг олийла цо. «أو ليصمت», я шен бат таппал дӀа а къевлина, Ӏад Ӏойла и боху. Делах тешаш вуй хьо? Къематдийнах тешаш вуй хьо? Дика дерг ала боху хьоьга. Я таппале Ӏад Ӏе боху. Кхечу хьадисехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслим боху. Муъмин стаг мила ву боху? Муъмин стаг ву хьуна боху, муслим стаг ву хьуна боху, мила ву? Дера ву, шен маттаха бусулба наха ларбеш верг, и муъмин стаг ву, бусулба стаг ву боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана дийнахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, КаӀб бохуш волу шен асхьаб мажлисе ваза хан яьлча, мажлисе ваза хан яьлча, и мичахь ву аьлла хаттар дина. Яра къамел мелла а кхераме ду яра. Вайна ца таа а тарло и. ХӀунда аьлча вайна товш дерг хӀун ду? Вайна товш дерг даимна вай ялсамани чу кхочур ду. Даима Дала вайна гечдийр ду аьлча, и тов вай. Амма мелла чӀогӀа долу къамел ца тов делахь, и чӀогӀа къамел дуьйцу вай, хӀунда дуьйцу? Дера ца дуьйцу, цхьаъ стага жоьжахати чу ваха лууш ца дуьйцу вай, делахь цунах лардалийта лууш дуьйцу. КаӀба пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мажлисехь ца гуш хан яьлча, пайхамаро хотту, Ӏалайхиссалату вассалам, КаӀб мичахь ву олий. И хаттар дича, элчан асхьабаша олу, цомгуш вуй олу. И КаӀб волчу воьду. И КаӀб цомгуш ву аьлча, и КаӀб хьан ма гинне, пайхамар олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «أبشر يا كعب», олу. «Кхаъ бу хьоьга, хӀей КаӀб», аьлла, къамел сацадо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И аьлча, нанас олу, КаӀбин нанас олу: «Я КаӀб, Дала къинхетам бина хьоьх, ялсаманин охӀлунах ву хьо, кхин ду, кхин ду, кхин ду», аьлла, пайхамар къамел хьа а лоций, кхин дӀа къамел до-кх нанас, кхаъ боккхуш цуьнга. Ялсамани чу кхаьчча санна кхаъ боккхуш. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и мила ю олий хотту КаӀбига. И шен нана ю олу. И аьлча: «يا أم كعب», олу элчано, хӀей КаӀбин нана, хӀей хьенех, хьуна хӀун хаьа, олу цо, и ялсаманин охӀлунах вуй? Герга ма ду цо шен бала боцуш долу цхьа дош аьлла хилла. Кхидолу къинош дийца а ца дийцина элчано. Герга ма ду цо дахарехь шен бала боцуш долу цхьа дош аьлла хилла. Цундела боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن بعض الظن إثم». Цхьадолу вайна хеташ долу хӀума къилахь ду шуна боху. Веза сийлахь волчу Дала вай меттанаш лардинчарех дойла вай. НиӀмат, Дала делла долу ниӀматах уггар доккхо долу ниӀмат ду хӀара мотт. ХӀунда ду? Хьоьга ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш дош алалуш долу мотт бу хӀара. Хьоьга Дела хьахавойтуш болу мотт бу хӀара. Салават дуьллуш болу мотт бу хӀара. Къуръан доьшуш болу мотт бу хӀара. Иза Дала делла доккха ниӀмат ду хӀара. Амма хьуна дуьнен тӀе мел хезна долу хӀума хьо дийца волавелча, хьуна дага мел деана долу хӀума хьо дийца волавелча, хьайн бала мел боцу хӀума хьо дийца волавелча, цулах доккха питана, цул доккхах питана дан а дац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин къа а ца латош, цхьа къа тоьар дара стагана аьлла. Кхин къа лата а ца деш, цхьа къа тоьар дара стагана аьлла. ХӀун къа ду и? Пайхамаро аьлла-кх, шена хаза мел хезна долу хӀума дийцар аьлла-кх пайхамаро. Шена мел хезна долу хӀума дийцар. Веза сийлахь волчу Дала къинхетам бойла вайх, веза сийлахь волчу Дала ша реза верг оха меттахула дӀааьллачарех, пайдехь дерг ладоьгӀучарех, пайдехь доцучунах ларделлачарех дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، ويا فوز المستغفرين. أستغفر الله.